Kedamtang Thangthang niphai 24 arni Daihori LAMPS atum sang kejor kanghu pu akoi kipi aputhak abangke ahok kali pusi kedamtang Thangthang niphai 25 arni Daihori LAMPS achahem along Daihori LAMPS atum pen pherangke amei aphan ponsi lamklar kachipipon. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Daihori LAMPS atum pen sang kachor pu alam kipinan Karbi Anglong arlo kedo a-news channel along pangdakponlo. Bangso alam ke aputhak ahokpet alamthe rat athengno kapachiniponji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 25 arni rat thurpak pen lamklar kachipi asai kedengpon. Bangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke komatne pherangke atum aphan kethan tap kethan phru pen pherangke atum aphan aduk kanghoi. Nelitum Daihori LAMPS aphan nongno nangkejor aputhak rat atum ningduk chepaklangpon. Hala pura atum pen kaningjepon ateng ke nelitum abangke arnivang ta sang longdunver apotsi longdunver pusi pu nangkokpo. Nelitum sang nangkachonamdun longchot kalisi akejoi pen sitame sang longpon pusi rat atum pen ningjepon. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Longdun, longdun. Labangso LAMPS along apoi tin sitame alam do lasi non abangke pavedet nangji. Labangso LAMPS along alam pini pen pavedet nangji. Labangso LAMPS along pini pen alam pavedet nangji. Achiklo dong sang atum abang akejoi pen ta ipi. Aron re alam pen ilitum labangso LAMPS along alam pachejok longledet nangji. Ilitum sang akejoi long ma longle? Aphrangsi Duarbagori Press Club abitung atum aphan dak nelitum Deihori LAMPS along nangkehumri apot neli aphrangsi alanglitum aphan akero piponlo. To kedamtang 24 arni Deihori LAMPS asang kejor pu laso akoi kevang ke lake ahok kali, lasi neli ahin pen non dak Deihori LAMPS Vice President Jiten Hanse lo neli ke. Lasi nanglitum aphan labangso ahok kali pu ladak LAMPS asang kali pusi neli ahin pen klardak pen nelitum la Press Club aphan neli pachinipon. Ahok lo, la sanison along sang kethon dampo abangke. Setame labangso asang ke nelitum member pen inut ebek pu laso kichipi do, nelitum la secretary hoi pen nelitum laso LAMPS along kecheparai do. Labangso asang, member asang apotsi, kisuman atum abangke an cholong, kisuman atum ke cholongle, kisuman atum ke osomar aphi kechingkhan, do laso aphuthak si neliphan nangkipu apotsi nelitum laso member asang abangsi kethon dam. Lasi nelitum ke ladak Deihori LAMPS arlo pen monit atum aphan rat aphan pipe pin pen labangso asang kipidam ba kejordam pu kali. Lasi halabangso akoi abangke ahok kalilo, lasi kepon abangke ahoklo. Setame member asangsi nelitum pon-ik chok la gari along ta. Lasi neli lam chelang si than-ik chok. Aphrangsi Duarbagori Keja LAMPS a-president secretary aphanta akero paparpiklo lapen adunthu kevang Press Club asar atum aphan tame akero paparpiklo lapen adunthu ladak Deithori LAMPS along ka-virus det alam ke lapu henlo, latum aphan sang koson pensi kipi pu ahokpet pensi nelitum aphan sangpi lapen neli ke card kave abang lo lapen akai tame neliphan ke ili 30 alam kali, ibek si kaita sar neliphan ningpi. Apotsi ra alangliphan chorore dun-e lapen ladak lang chithi, lang chiho along, lang chithing along, lang chingho nangkedun dun plorji pu ke nelitum nening hanghe lapen ning samse lapen labangso amonit aphan ke nelitum lapen lason a-LAMPS mesen pen nelitum aphan secretary nelitum aphan mesen asang kipi lapen nelitum igun iset lapen asang sok asap sap sup sup kedo atum tame igun-e ningkan hini. Latum non an tame an kimi chevangvelang, la-an asang kipi lapen la-an asok latum kedo. Lasi neli kachoro tangte ke la sar atum aphan ning aklong pen choro parpik lapu-an lo neli. Pini nelitum dak Deithori LAMPS aphuthak along nelitum kecharvo asai nelitum along nangchetongdun Press Club atum aphan tame nelitum kachepha atum aphan tame kero parpiklo, kan tu LAMPS secretary sir lapen committee atum aphan tame akero parpiklo, si nelitum dak pini nelitum kachingrum ke, tin sami chinilo, labangso kachingrum along labangso sang kechojor dam pen ajok nelitum aphan, nelitum a-LAMPS along nangpacharvo dun, lapuson nangkeklemdun ke alangli. Pak le klem sitame kehingno pi ke bang lo, sitame alanglitum ke sang achiklo jon vang pen sitame alanglitum nelitum aphan nangpi pen car ateng pen alanglitum nangpi pen alanglitum keduk kelak lapen ason kavedet lapen mane bija daru tama ko mane pini memorial alang kerap do pen alangli ke kanghon kangjinso thepik alangli kadokave aphan ta kelang pachetang apotsi kavedet atum aphan ta alangli inghong ponpik apotsi lason a-secretary ke nelitum nangji pen labangso LAMPS kaike sitame nelitum aphan kapasiksak do, lasi labangso LAMPS abatai batai nelitum aphan kapasiksak dun longver bin ke nelitum thok. LAMPS along pini lason pi apotsi nelitum kachingrum ma, pi apotsi nelitum laso alam klangdak ma lake nelitum chinilo. Lasi ma nelitum aphan kaningje alam ke kedamtang 24 arni lasonsi secretary atum aphan, ladak LAMPS a-secretary atum aphan lasonsi sang kanghu kebok. Di, lasi sang kanghu kebok pute mo pen nanglitum aphrang chinilo kanghu kali. Ba latum kechojor dam kanghu kali. Alanglitum members asang pensi latum, alanglitum mane ke keduk kesung dolo, lapen mane ke phi kachingkhan, mane ke sok sang do, lason apotsi latum, alangtum kasiksak dokok apotsi alangtum, nelitum ke sang lok-et apotsi nelitum kachurai no. Apotsi adon tin ta nelitum pu kali, la car sang chot kali nelitum akejoi ta nelitum aphan ivek vek nangpi, neli ke ladak ningkan ko-an ne member si chodunlo. Lasi halaso kedamtang ta ningkan throksi an chodun ra ko non secretary ta nelitum aphan ko-an ne member pu nangmatha si nelitum aphan ivek vek chiklo jon vang aphan nangpi. Apotsi anuttin aphan ta pi-et apotsi neli ke kachurai no. Apotsi nelitum lapu kali sok ta jo ho. Choneng lockdown hu pen non pining anta so sok dolang. Apotsi neli lake Omphu Terangpi dak kam Dukem. Car pen, car ipak pen pak lin an long-iklo tangte. Anuttin lin pho lo. Chiklo jon pen batai alo nangliphan pi nangtum aphan. Batai hini. Batai hini. Batai hini di. Batai isi ma batai hini? Batai isi. Batai hini. Batai isi lo he. Batai isi lo. Batai isi lo di. Dom la kelong amute la kaiketa long ma nanglitum. Kaiketa long. Kaiketa long lo, along tin ta chiklo jon. Tangte non la alangli Teron saho secretary aphan pilon te nanglitum kipu ikji ke. Lason an ke non kedam kevangji lang ta kosoi ne ta he kedamtang an ke kemesen pensi keklem pon. Kemesen pensi keklem pon. President, secretary la kata. Neli men Kajir Lekthepi lapen neli kedo arong Therup Teron arong. Teron arong kedi. Nangli labangso LAMPS pen ha nangli hem pen ko-an dolang ke helo? Kilometer 20 bak doji nelitum ke. Kilometer 20 lang kedi. Te labangso sang nangli chiklo jon vang ta longver ma? Longver. Ningkan an longlo chiklo jon? Nelitum, neli inutvet kelongdunver ma? Kali la. Neliphan ke. Nanglitum hemtun. Nelitum hemtun le helo, neli inut lo mate hemtun lo he nelitum idon kelong. Nelitum aphan la aron ateng pen lin 20 nangpilo lapen kedorde phophe nelitum chohangdun seta netum nam nangne akejoi si neliphan nanglolo, non kedamtang Hombar Moibar sangpi neli Moibar ni nang-endunlo, lata neli ibek ra lin 20 sang nanglongdunlo, kejoi pensi neliphan nangpilo. Boleh buat isi alam. La nanglitum a-LAMPS along abangke kedamtang arni sitame lam keklangdetlo dei. Si labangso asang nangliphan la achiklo jon vang longverve pu ta long pu lason nangliphan lason ningjevek tu pu nangson nangphan nang, komane nangtoi kipu abang do ma? Ave, nangtoi te lason ke. Nangtoi te amat ke dei? Nelitum methang methang long pamelo, aron ateng nelitum nangronlo nangbaklo, chiklo jon pen itip ke nelitum sang akejoi chodeng longlo pusi, lason nangkehoi nangkemai abang do pusi nelitum lahai aron ke nelitum kroi thak. Chorai repinlo ke dei? Chorai repinlo. Tangte non alam keklangdet te nanglitum kopilo laso aputhak kipuji ke, ahok pu ma ahok he pulo? Laso alam keklangdet abangke nelitum ke ahok he pulo lake. Nelitum ke kipudun. Nanglitum la komane kebok thap pu jalo ma lake? Karbok thap pusi nelitum ke laso alam abang nelitum pudampo. Athema alanglitum la staff isi pen bas do-an tame alanglitum bosta isi isi asang chipilo, labangso asang abangke alanglitum amethang ahem sok same do, sang tame do. Kechui